Bang. Ci kiam. Ubah iki. Ubah iki. Raga pelih macelep né nak sabuk pecalang dengan. Haruman. Wéh. Iki lakoné Kak, satu. Buka. Hah, pegawai barang kan? Pegawai barang ternyata. Wéh, Ci, awak-awak, Ci, Bang, Ci. Yén kéto, yén tepuk ya pegawai barang, mati aja. Dan Gusti Patih. Dané Gusti Patih. Dané Gusti Patih. Jadi, Gusti Patih. Wau, karya. Yan katun jeragung polon kepon kaplayu yatu guru. Gusti Patih. Ya. Wah, tadi ampura puan pintu yatu karupuan tu. Begawan barang pun numitis, Ben. Ah, idup. Mana idup, Iban? Jadi cai ngawang natu. Yakti begawan barang kari idup. Wéh, sing ada unut, yén monto té begawan barang buka. Wéh, itu bengkung. Cang nepukin wawe, wawe. Sing ada unut begawan barang nu urip. Ya. Né ané mulang tegak ke pasir, né unut-unut itu. Sing percaya. Hei. Ayo, oke. Begawan barang nu idup. Ada idup. Ada urip, Iban. Sakti saja, né. Yo, bumubar san main. Siap, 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 barusan. Raga menék Jupiter, yo, Nmax apa? Sekan tu. Sekedo satu. Iya, iya, toning mangan luas, sing kira, sing kira. Luas. Apa tu, kema bener mau urip sirah begawan. Saya mati, begawan. Begawan barang. Luwes, Wong Amet, maka sawo. Antian yaya teki. Luwih nian garjita sira begawan barang. Andi anu mawas kelawan pun sing ati nepat. Gusti Patih niki begawan barang. Menika pripun? Né kena setrum, San. Siap. Padahal mah hukusan sebenarnya. Wah, bener kayu, kayeng saturan. Nah, ukun tiang, Gusti Patih bengkung, pun. Tiang san ukun ngematiang, pedalem tiang, atuh ngematiang, Bin. Bu minta maaf. Iya. Woi. Woi, woi. Hai. Begawan barang begitu. Begawan barang. Yukti mabener karuro karo yatu kawisayanti. Cek epak wae mulu, Bu. Yén monto té kadé rasa wus klebok yatu mur wonten ing samudra. Dung itung-itung sida kita mawalik maurip. Sakasa angger weda yatu mawalik yatu mur wonten ing Medang Kemulan. Yén monto té ben nyelepang di pasih, jeg ben teka mai ka Medang Kemulan. Apa anggon atma né? Kuda ngelatma, lah serap. Wah! Apa yatu yuktian? Pamrih tu ati-atan surut-surut. Wah, ngawe rong yatu baru dari Medang Kemulan. Dong mengkene tos di pinandita kaya kamu. Apa sebenarnya kena, ha? Apa sebenarnya syaratan? Sing suut-suut ke masalah. Dong kene pepelajaran darmaning kawikor. Ring di swadarmaning pandita, ring di pinaka tosing angapakaken gatini kanang sastra. Ijo. Ijo tugas sastra wae. Paksa bae rawu yatu dilarang tetap. Nah. Dong mengkene tosing sap angapakaken paksa bae rawu. Dilarang bae rawu paksa sarwa paksa. Apa mencelep? Hah? Sayogiannya. Sapunapi? Yén nak nglarang ané madan sastra, bilih-bilih ané wakaken dos ning kawikuan. Sayogiannya sida angawe ayu angawe kerta yatu gatin kenangan. Mane ané madan nglarang sastra apa buin ané madan kawikan, ané madan pramana, patutné becik ané anu. Gumi luwung menika. Yung iya iya niki kang mawalik paripolah. Iya. Mabanding di kai. Dos ning ngriku, nanging manganing sakananing wangké atu marwan trisa. Kasenggo wiku, kala bangké ané ajang-ajang. Ya, gedé beli apa sih? Iya, no. Ring dékana sesananing wiku kayu mangkana, dija manajah-ajah, dija magurut-gurut. Iya, kepala sekolah, eh. Ketua komite dia. Parisada cén ané ngesahang to. Anu cék ané ada dua ada jadi dingeh. Nah. Sing ngelah. Siap. Nah, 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 siap, siap. Bung, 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 bung. Ini ya, ya, dua ke masalahnya. Bahkan kupingnya banyak. Éngkén, éngkén, to parisada cén ngesahang gitu. Siap. Nén-nén malu pelih. Yén tiang ngambakan kapanditan, mapan tiang ngambakan kapanditan ngelar né madan Buda Birawa pelih to. Di pajalan tiangé. Pelih nak jani nu angara né konén Buda. Ini baru Buda. Kéngkén to. Mabalik matakon pelih konén to. Ané matakoné jelema Buda apa jelema Injun? Hei, ané takonéné jelema Buda apa jelema Injun? Ané melih kan jelema Buda apa jelema Tegal? Ada ané Buda Pading, eh. Kéné udah, Kang. Berhenti. Nah, berangkat menjadi orang. Éné nah Patih Janapati. Nah. Yén bener melih kan pajalan tiangé, tiang sing salah. Kéwala kéné duaning tiang puguh ngelah né madan sesana. Sesanan tiang ngelah né madan Buda Birawa, mapan tugas tiangé nisiwi tiang. Sangkan ngunut panugrahan Ida Hyang Birawi, Ida Hyang Birawa. Mula tiang kapunikayang lakar nyayut nyuda nirmala sakananing leteh niki ring jagaté, mas sarira né anggon sarana, wiréh sarana néné. Tongos tiang nyuciang di sétra, wiréh tongos né paling suci, dini ada di sajeroning sétra. Wah. Do mawit tiang nyalanang. Ada tongos suci né daun gemah apa suci? Suci dagang emas tuh. Tengah. Ya. Yén majogjag ngajak anak dueg, majogjag ngajak anak wikan, né kéné bacontoh. Mara bates nyidang ngédéngan pamatut, bo marasa kén déwék patut. Né nakoné malu pidan madiksa masal apa kéngkén? Iya. Diksa masal dah liu tuh. Madiksa waé. Masal dah liu tuh grup tuh. Bapa sing milu né maliu-liu. Oh, madiksa sing milu né. Ngujang wadah dulu. Ida Betari nang ulah ngicén warung. Oh. Ulu ada nomor teleponnya, kan telepon malu. Kenal aja Betari kok ini. Cara satua mara. Cara satuan ya Begawan Barang. Mara bates nyidang ngatuang pamatut diané duwé. Kala kondén karuan nyidang patut anggon ajak liu. Nah, melih ané yang lah pamatut di tiang di umah kan, anggo dong ngaba ke masyarakat. Kéné, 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 nah. Yén mumpung ja beneng raos né madan pamatut. Pamatut ke dini sing karuan, patut kawan pamatut ditu. Wiréh dini ngelah pamatut, ditu ngelah pamatut. Bena ngelah pamatut sesanané bena dadi patih ngiwi. Buat pidabdab Sang Nata, yén tiang ngelah pamatut ngiwi, panugrahan Ida Hyang Betari, lané pandokan sekala kelawan niskala. Sang Nata ngiwi sekala. Tiang ngiwi panugrahan Betari, ngiwi ke niskala, lané jani pada temuan sekala kelawan niskala, pang idang atap. Wah. Wariwus anggaremus. Dadi. Apa, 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 apa? Ya. Ngortang padet dini. Aku matut. Oh. Matut. Wan kian mapunggung begitu. Bengkung. Ya. Ya. Wah, gawan barang terus ning boloh mana ning nista, terus ning wiku nista begini. Sajan nak bengkung sing bisa niluan. Suwun mondo. Cara satua mara beneh I Begawan Barang kondén karuan nyidang kalangon beneh ngajak dadi. Yén dadi di urung akena angabakaken pinaka suwadarmané paksa berawa kaya-kaya mengkini. Nah, wut. Sudah, sudah. Wut, di mana kinan gitu? Sudah. Wut, mondo. Mapan tan anut déning loka setidak. Ané cara dini sing ada kéto. Minta maaf. Nyén dia beli. Wah. Iya, wah. Oh. Kéné nah patih, Ganapati nah. Nah. Yén orin bena bapa lakar suud, nglarang swadarman bapa kenén malu. Iya. Wiréh bapa suba ada semaya. Oh. Nitya kén semaya tejelé pesan, apa buin nitya semaya ring linggih Ida Betari. Kadi rasa urip lakar anggon bapa toh, sang janiné sepalan. Yén sing pragat tugas Begawan Barang dini di Mercapana, Begawan Barang sing sida mulih marang di kandang nirwana. Inget to. Ya. Pang kuda cai lakar ngidang matiang nirwana. Yén sing pragat tugas waké-waké sing mulih sajeroning nirwana. Wah. Mara nak bengkung. Bengkung saja. Iya. Medangi. Sing pragat satua pun nyidang sirep. Nek serius, luwung. Amat saktian kén Begawan Barang aja. Sing, sing, sing. Pang sing liya satua. Adiang punapa? Kéngkén keneh aja né. Sadurung pasat anu ya tukang bisa mata. Nah, yén sing pragat ané madan apa bisa mau janji ya. Menawa tan satinut kita kaya kaya sanyan pun sira nara sindeng barwata di Medang Kemulan mangada. Satinut tan ané madan bawa sida sang Prabu. Iya. Nah. Ya, ya, toning mangkene nantang baya. Wah. Nantang baya mula ibu kawan. Oh, kéné. Magedang mapaya. Nantang baya. Patih Janapati nah mangkéné nah. Yén mula ada kéto raos nyeken déwané sat makon anggon tiang titi. Pang sing orta kén dingeh nyén Begawan Barang Sakti. Ngameken panugrahan Ida Hyang Betara. Pamurtian sira Begawan Barang. Lah, dogakena kadi apunapa kawisayata. Kéngkén penadiné. Luir samudra pira kawisayata. Iya, iya, diki Cina Patih. Mahko Meru pinaka pager jatinya. Mungkin samudra jadi apa jane? Né Janapati. Tolih kakana maka panugrahan Ida Begawan Barang. Maka jiwi luir panugrahan Ida Hyang Betari. Tonton akana baru di kanang purwa. Sigra. Wah. Janapati. Mat. Puh. Ngopiur api. Mas aja tuh. Yan, yan, liuk di karura, karo kawisaya. Sajan sakti Begawan Barang. Mat semakan durga tungul pusira. Netra ania luir niat surya kembar. Kéngkén di cara surya kembar. Siung melungit yanda sulat selip. Méméh siung di sulat selip. Lidah niup melet, oh, nedeh-nedeh metu ya tukang benih, tumiba ya tukang benih, putih mentang yang biak ya tukang benih. Layah nyeleh, ngedel, puas ning banapal. Kadi tanah. Lah. Gimbal ya tukang rambut dia. Méh gembel, boh nih. Oh, kekudung sutra petak rinajah dening Durga Nglayang. Nanging, yadiastun mangkana kawisayana, waturing tapak natan mundur yadi penyesirah. Iya. Alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon. Tios kadi rasa siptan jagate, duh, alon-alon. Api ngebiur ngap, api ngebiur. Adeng, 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 adeng. Los, singgah, singgah, singgah. malintang matur kambung. Gantian karuda kadé. Amin. Aéng saja. Gusti Patih, alon-alon, Gusti Patih. Patih Galuh Patih Jogja. Mangké. Aku sisyan dira sedayu. Mangkin buka tegas. Waturi lampah. Sang Hyang Betari. Duh! Tulungaken, tulungaken ibu tuh. Saya pun wong Ya, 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 ya. Oh, tetekan duit nih. Udah, udah. Tabuh pengasap, pengasap apa? Ya, alon-alon ya, antara ya, alon-alon. Alon-alon, siki-siki, gimana? Alon-alon, Mun. Wah, tulisnya jero mangku, maka jarang itu, jarang kita. Nggih, nggih. Tabuh malih, tabuh, tabuh.